Wir atmen aus und warten auf Inspiration. Ora che siete tutti al mondo, figli miei, è tempo di iniziare a respirare. Occorre che vi disponiate l'uno accanto all'altra, in lunghe file, che lo facciate assieme. È tempo di procedere da alcune semplici lezioni. Una paca la indusse al respiro e nacque, fino a quel tempo di pena e fame, di riavere una pancia piena in cui rannicchiarsi di nuovo. Prima, come innestare ispirazione, espirazione, spingersi dentro, fuori, l'esserci o non. Sientes correr por dentro un río, a veces, en lo oscuro. Los ojos cerrados y el aire parece que adquiere consistencia. Nadas, te expandes. En esa densidad toda frontera se disuelve, pierdes forma incorpórea, ola acariciada por el viento, respiro respirado, liviana de preguntas. Ríes. La tortuga sagrada juega nel agua. Sufletul se face suflare, suflarea se face vânt, vântul se face cer, cerul se întoarce iar la suflet. No dejes que el dolor de la pérdida detenga el proceso de la vida. Lo dicono. They say all choked up, con il nodo in gola, breathing in, breathing out, come se ci credessero naprawdę. Dziś ciepłe wiatry przepływają z kontynentu o dziwnym kształcie, odd-shaped, with thin layers of red sand. They bring sweet flower pungencies and fall exhalations. Luktar på luften. Den är lite och tunn. Tillräcklig. Benen de små pressar ihop sig. Är släta, utan form, nästan osynliga. De försöker ta mindre utrymme. Det viktigaste är att krympa ihop utan att försvinna. C'est un souffle, tout dehors, dedans, une lueur au fond de l'étable, voyelle en flamme, droit dans l'œil. Nous cheminons, d'accord en désaccord, jouant sur les pierres plates de l'air du temps. Harmonie céleste, une flamme, ivoire, bleu, couture, mesure sans mesure, flamme, extase, bois de cendre, reste, couleur du son dans la bouche, un air au début un pas vide, puis enfle jusqu'à extinction totale du silence. ألا ننحن حلوها مودنا ألا ننحن حلوها مودنا ألا ننحن حلوها مودنا حلوها مودنا حلوها مودنا liberando il respiro da rabbia sommersa e lenta. What language do you breathe? They asked. I had no answer. What language, then? I troubled, but couldn't say, though I tried in vain to catch up with the words breathing in my brain. Das Ohr zum Mund biegen und der Atem klingt wie Schritte im Unterholz,
Langsam, holprig, jedes Mal ein Knacken wie Augenblicke, die noch im Hals stecken. Smetti di respirare. Soffoca l'ispirazione vitale. Strappa le foglie dall'albero madre, come le ciglia dallo sguardo sognante. Coprilo e rivestilo di ricami analfabeti. Un risucchio che violenta e cancella a ritroso ogni parola miniata, ogni sapere compiuto e la danza in divenire. Αέρας καθαρός δεν μπαίνει πια. Εδώ, στα πιο θολά νερά, τα διαπέραστα. Μετακινείται αργά ο αμμωδαίος, ο αμφίβιος, ο ανθρωποκόδηλος, ο εμπνευσμένος. Ich klopfe nicht, es ist mein Herz, es wählt, den Rhythmus ohne mich zu konsultieren und verlautbart die innere Wetterlage. Der Atem passt sich an. Är att krympa ihop utan att försvinna. No dejes que el dolor de la pérdida de Langsam, holprig, nadas, te expandes. Sufletul se face suflare. holprig, Una pacala induce il respiro. langsam, holprig,